عليكم، جيتكم فيديو جديد بالنسبة للموديل Introduction au droit commercial, partie théorique toujours. La première question, les conditions d'acquisition de la qualité de commerçant. Première chose, faire des actes de commerce. En faire une profession habituelle, faire des actes de commerce en son nom et pour son propre compte. Être capable. Les conditions, الوسائل ديال الشراء بالنسبة للكاليتي القيمة ديال الكوميرسون. faire des actes de commerce. des actes de commerce عندنا par nature, par forme, par accessoire في لو موديل ديال documents commerciaux لا بأس أنا ذكرت بهم. قالك en faire une profession habituelle واحد المهنة معتادة. قالك faire des actes de commerce اللي ديجا ذكرنا la forme, nature, accessoire بالاسم ديالو et pour son propre compte. قالك être capable خصك تكون عندك واحد القابلية تكون capable تكون ميتريزي هاد les actes de commerce. La deuxième question, lors de litige avec un autre commerçant, le tribunal, qu'est-ce que le tribunal commercial اللي كيدخل في النزاعات ما بين un commerçant et une entreprise par exemple. Le tribunal de commerce. Non, les fonctionnaires entrent dans le cadre de l'incompatibilité à l'exercice de l'activité de commerçant. La troisième question. La quatrième question. Quelles sont les conditions de validité d'une opération de vente d'un fonds de commerce? الشروط باش نفاليديو نأكدو واحد العملية ديال البيع ديال الفون د كوميرس اللي هو الأصل التجاري. قالك لي كونديسيون الشروط ديال لو فون ولا فورم الشكل وبيبليسيتي هي الإشهار. cinquième question قالك لي مود دو بايمون لي بلي اوتيليزي اون لين الوسائل ديال الأداء اللي كنستعملوهم غالبا اون لين. قالك لا كارت بانكير او كارت كريدي راه باينة. قالك لو كليون envoie directement les références de sa carte bancaire ou de crédit via internet. قالك هاد لو كليون اللي غادي يدير لي زاشا اون لين كيصيفطنا لي ريفيرونس د سا كارت المعلومات على سا كارت بانكير ou de crédit via internet عن طريق الانترنت. La monnaie électronique consiste à transférer de l'argent électronique d'un acheteur par l'intermédiaire de sa banque à un vendeur. شنو كيعني؟ نزيدو نبسطو هاد المفهوم ديال الموني الكترونيك. قال consiste à transférer كنصيفطو واحد الفلوس الكترونيك من واحد المستهلك اللي هو لو كليون عبر الوسيط ديال لا بنك ديال هاد لو كليون هذا لو فوندور اللي شرا من عنده. لو فوندور هو لو فورنيسور ولا لو كوميرسيال. لا سيزيام كيسيون لي انترفونون دون لو او كوميرس المتدخلين في الاو كوميرس. عندنا لي كليون هما الزبناء. قالك ceux qui désirent acquérir un bien ou service pour satisfaire un besoin quelconque. هاد لي كليون هما اللي باغيين يشريو واحد البيان خدمات ولا سلع باش يحققوا واحد الرغبة معينة. قالك les vendeurs ceux qui possèdent un bien ou ayant la capacité de produire un service sont désireux de se départir de ce bien ou fournir un service moyennement une rémunération. قالك هاد les vendeurs هما اللي كيمتلكوا واحد البيان و ايون عندهم القدرة باش يصنعوا لنا واحد الخدمة. sont désireux عندهم الاختيار de se départir de ce bien يمكن لهم يستغناو على هاد البيان هذا ولا يفورنيو واحد لو سيرفيس كونتر واحد لا ريمينيراسيون. وهكذا كنكون وصلنا لنهاية هاد الفيديو بالنسبة لانتروداكسيون او دروا كوميرسيال بارتي تيوريك، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.